Амма нилъеда лъазе ккола, нилъеца адаб танани чӀехӀезул, хасго эбел-инсул, гьеб нилъеде нахъбуссулевлъи бумеранг гӀадинан, рес гьечӀо гьеб нахъбуссичӀого. Аллагьасила чанги гьабураб мунагь-хатӀаялъухъ гӀакъуба нахъ бахъулила, амма эбел-инсул тараб адаб дуниялалъул рукъуго Аллагьас бихьизабулил. Гьелъ абула: «كما تدين تدان», дуца абухъе дуеги абулин абун. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвавухъе: «هل جزاء الإحسان إلا الإحسان», цинги лъикӀлъиялъул жаза бугищила лъикӀлъи гуруг. Гьединанго квешлъиялъул жазаги квешлъи гурони букӀуларо. Гьелъие цо чанго мисал бачилейца нужее. ТӀуцебесеб эргеялда лъикӀлъиялъе мисал. Ниж рукӀана цинги гӀумраялъ арамахалъ МухӀаммад ал-ГӀалави ал-Малики абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул наслуялъул чиясда цинги аскӀор, ай, досул дарсидевун. Досда аскӀов вукӀана гӀудукӀун херав чи, 90 лъарав Закария абун чи. Гьев вачун вачӀун вугоан гьесул васас коляскадаги лъун. МухӀаммад ал-ГӀалави Маликияс, рахӀимагьуллагь, дарсида хадуб бицана, гьав чи вугила жиндир инсуца хӀурмат гьабулев вукӀарав чи. Гьав чи вачӀарав вугила доб революцияби гьаниса гӀебеде ругел заманаялъ. 15 сон барав чи эбелги мугъзада чӀван яччун, Андижан, Наманган абулеб бакӀалдаса, ай, ХӀижазалъул ракьалда. 15 сон барав чи мугъзада эбелги чӀван. Жакъа нилъеца гьеб хъулухъ чамас гьабул? Нилъеца чамас гьеб хъулухъ гьабул? Умумул хварамахалъ вай аманазул пайда букӀуларо, чӀаго ругел заманаялъ нилъеца дозул миллатги гьабичӀого. Гьединан цоги къиса бу, эменги васги цадахъ хӀежалде улаго, хӀежалде щвезе цо чанго километра хутӀараб бакӀалда инсуца абунила, ну цере-цере айин, жив цо цинги лъеда чӀезе цо дав кватӀилин нахъ вахъунин абун. Дов вас жив инчӀила къапилаялда цадахъ, инсуда аскӀов чӀанила дов вас. Эмен лъугӀидал, херав эмен дос дов къапилаялда хадув гъвезейин абун варччанила цинги мугъзада тӀадги лъун. Цинги дов инсул магӀил гуро тӀинкӀанила васасда тӀаде. Васас абунила инсуда: «Эменин, дуца гьедигӀан ургъел гьабуге, жиндие захӀмалъи гьечӀин», – абун. Гъос абунила: «Жиндица гьелъул гурун, дир вас, ургъел гьабулев вугеб, жинца жиндир эменги гьаб бакӀалдаса ваччун вукӀарилан». Гьелъ абула: «كما تدين تدان», дуца гьабухъе дуеги гьабилин абун. Шамалда вукӀана Дамаскалда бергьарав гӀалимчи ГӀабдуразакъ ХӀалабийин абун. Аллагь жиндир даража тӀадегӀан гьабеги. ГӀабдуразакъ ХӀалабил сумкаги босун хьвадулаан кидаго шейх Фавваз абун цӀаларав чи, жакъа Масжидул Амавиялда жинца дарсал кьулел шейх Фавваз ан-Намир абун хъванани, ютубалда гъосул дарсал ругел. Гъов гъосда хадув-хадув гъосул сумкаги баччун гъовги вукӀулан. Нижеда цадахъ цо курсалда вукӀарав Сарват МасгӀуд абун жакъа Дамаскалда жанив имамлъун вугев васас нижее бицунеб бу, дов шейх Фавваз Масжидул Амавиялде жаниве улагуйла, ГӀабдуразакъ ХӀалабие кидав хъулухъалъе чӀун жив вукӀарав, досул кӀиябго квергийила цинги машгъулго букӀун, ай, хъатикь жуги букӀун, хьитал ретӀизе санагӀалъиги гьечӀого, жинца досда цере русун хьитал лъунин абуна дос. Дос абулев, дов шейх Фавваз гӀуданила, дос абунила: «من خدم خدم», – ин абун, лъица лъие хъулухъ гьабуниги, Аллагьас досие гьабизеги чи тӀамулин абун. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Нилъеца хъулухъ гьабунани, нилъер эбел-инсуе, хӀакъикъаталда дирнел жакъа къуя цунигиял чӀавуги гьечӀел, Аллагьас мунагьал чураги, диразул, нужеразул, киназулго хун аразул, амма дир насихӀат бу хӀакъикъаталда чӀаго ругез гьезул адаб гьабейин абун. Щайин абунани, нижеда кидаго рекӀедаса уларо, Ниж мунагьал чурай эбелалъухъе Кизилюрталда больницаялдеги щун къватӀир рачӀидал нижеда миякьуса чияс абураб жо. Херав заман бачарав чи вукӀана гъо. Гъос абуна жинда ГӀали-хӀажавила дир вас, жакъа жинда эбелалъул гьаракь рагӀулеб балули, щибщилакь мегӀералда тӀад жив хьиталги гьечӀого инанил. ХӀакъикъаталда, эбел-инсул къимат камилаб куцалъ цереса ун гурони лъаларо. Устарзабазул лъалареб гӀадинан, гӀалимзабазул лъалареб гӀадинан, эбел-инсулги батӀалъи гьечӀо, хӀакъикъаталда гьел цереса ун гуруго, нилъеда гьезул тӀубараб куцалъ къимат лъаларо. Амма гьарибу чӀаго нахъа ругезе, хӀакъикъаталда нужеца къасе-къад чӀечӀого гьезул адаб гьабейин абун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда жаниб цинги бицулелдасан ккола, цониги чи гьечӀила жинца хъахӀаб рас баккарав чи гӀодовегӀан гьавун, хӀакъикъаталда Аллагьасила гьев хвезегӀан гьесда бихьизабун гуруго гьев гӀодовегӀан гьави. Аллагьас нилъ гьелдасанги цӀунаги, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо.